Un còp, i aviá un tipe que, enfin, aviá son paire, aviá una bòria, benlèu. Aquel tipe jogava. Jogava a las cartas, sai pas a qué ieu, mès que perdiá. E un jorn aviá talament jogat, aviá jogat amb aquel tipe que l'apelavan de la Montanha Negra, qu'èra, dison qu'èra lo diable, sai pas s'èra lo diable, ieu l'apelavan aital, la Montanha Negra, l'apelavan lo paire. E aquò, i a aquel tipe que i aviá ganhada la bòria en aquel jòc. E aquel jove, per dire, lo ser, quand s'es ramassat al seu ostal, son paire li dièt: «Siás pas content?» «E non.» «As jogat enquèra?» «E oui.» «E as ganhat?» «E non, ai perdut. Ai jogada la bòria e l'ai perduda.» E aviá jogat amb lo tipe de la Montanha Negra, aquel gròs. Alèra i aviá dit que caliá que anèsse a la Montanha Negra, aquel jove, al cap d'un an e un jorn. E si que non, se veniá pas, li prendriá tot, perque li voliá far ganhar la bòria que i aviá panada. Alèra son paire li dièt: «Se i as prometut, li te calrà ben anar.» E li fasiá de pena, mès enfin i anèt. Quand arribèt amont, alaidal, sai pas ont èra ieu, que la Montanha Negra, vegèt lo, l'apelavan lo paire. Lo vegèt amont que lo fintava arribar sus un portal. «Ah», li dièt, «arribas?» «E oui.» «E ben, allez, entra, e deman nos metrem al trabalh.» Alèra lo lendeman matin, lo fèt dejunar, e li dièt: «Voilà, as aquí un panièr, e vai metre aquel estanh.» Figuratz-vos, amb un panièr, podiá tenir un estanh, un panièr, un panièr. Enfin, Dieu, prenguèt lo panièr, mès anèt tenir l'estanh, pas far res, se seguèt. Se seguèt un chic a miègjorn. E a miègjorn, una filha i anèt portar lo despartin. E li dièt: «As pas fach res?» «E non, que voliás que fèssi amb un panièr traucat, podiá pas tirar l'aiga.» «Ah», li dièt, «e ben, allez, veni despartinar, e ben, veirem.» E quand s'èra despartinat, aquela filha li apelava vertut, enfin, de poder que i aguèsse, qu'aquel estanh siá atalit e tot, que rèste pas res. E li dièt: «Aqueste ser, quand arribaràs a l'ostal, enfin, per manjar a la bòria, se lo paire te demanda s'as trabalhat, diràs qu'òc ben, e que se vòl pas creire, ja ne veire.» Bon, siá content. Aquò se passèt, quand lo vièlh vegèt qu'aviá atalit aquel, ben, se pensava ben cossí a fach. Après lo lendeman, lo torna far partir, i bailèt una acha de boès. E qu'anèsse copar un bòsc, enfin, tot çò que i aviá. Que voliás que fèsse amb una acha de boès? E fèt coma la velha, se seguèt e se seguèt. E aquela filha, a miègjorn, li torna portar lo despartin. E li dièt: «As pas fach res enquèra?» «E non, que voliás que fèssi amb una acha de boès?» E ben, li dièt, despartina, après veirem, li dièt, per la vertut de mon poder, qu'aquel bòsc siá copat e tot ramassat. E li dièt: «Se lo paire aqueste ser te demanda se s'as fach, diràs qu'òc ben, que se vòl pas creire, ja ne veire.» Enfin, e aquela filha li dièt: «Mès pas aquò, lo paire te vòl maridar.» Perque i aviá tres filhas aquí, tres filhas qu'aviá panadas tanben. E li dièt: «Mès non veiràs pas, te calrà un pauc ben causir una, mès qu'una un pauc ben, sens veire res.» E li dièt: «Mès se me vai ieu, me manca un osson a un artelh. Comprendràs que qu'es ieu que me manca un osson a un artelh.» Manca pas, per dire. Lo paire dièt: «Te vau maridar, mès veiràs pas la que prendràs, te cal paupar.» E quand arribèt en aquela filha, que trobèt aquel artelh, se li mancava un osson, li dièt al vièlh: «Qu'es aquela que vòli.» «E ben, coma voldràs.» Alèra lo maridèt, o se maridèron, e lo ser los aviá metuts dins una cambra polida, polida, quand sièron maridats. Mès vegèron, quand sièron al lièch, una gròssa rada que lor anava tombar dessús, los voliá tuar. Oi, alèra li dièt: «Levam-nos vitament e partiem», li dièt al seu òme, Vai a l'estable cercar, los trobar los pus braves qu'avèm, e mena-los, nos n'anam partir. E meteis li dièt: "Pren un sable a la pòcha e un rasor." E çò que fèt, e se'n anèron. Avián fach de camin, mès al cap d'un briu, entendèron un brut, un brut, dièron: "Tè, nos percèbon, nos vòlon tornar far virar." E tot se'n marchavan, e tant que podián. E après, quand vegèron que los autres arribavan, qu'èra pròche, aquela filha dièt al seu òme: "Gita lo sablon." Se metèt una montanha de sablon per la rota o pel camin, sai pas ont passavan, que los chavals podián pas pus avançar. E, pardí, calèt que se tornèsson virar tot aquel monde, e eles, d'aquel temps, contunhavan lor rota. Ah, lo vièlh lor dièt: "Los menaires, e non, an pas pogut avançar", çò li fèron los tipes. Ah, lor dièt: "Vos cal tornar partir e los vos cal menar." Cambièron de chaval, o sai pas qué, e tornèron partir per los atrapar. Mès que comprenètz, avián fach de camin en atendent. Alèra entendián pas res, dièron: "Sèm sauves." Al cap d'un briu tornèron entendre un brut, un brut darrèr qu'arribava, dièron: "Ça y est, encara nos tornan persègre, nos atraparàn." "Mès non, nos atraparàn pas", çò li fasiá ela, "anem, non." Mès qu'al cap d'un briu los aurián tornats atrapar. Quand vegèron que podián pas far mai, aqueles dos joves, ela li dièt a l'òme: "Gita lo rasor." E pensatz, se formèt una montanha de rasor que los chavals se copavan los pès, poguèron pas far res, e tornèron partir. En atendent, eles arribèron en Tèrra Senta e sièron sauves. Tristram, mon conte es acabat. Ai trobat un esclòp, l'ai copat davant de te far veire, Tristram, mon conte es acabat.